Suretê Cürmî dabû. Cürmî. Tamam. Bir de suretê Cevherî jî heye. Ha, rast e. Suretê Cürmî ê ku bi gewdî wî heye wa meriv pê digire. Wisa ye. Ê Cürmî ê mesela îca ê dinêka da em bên ruh heye, melayket hene, ba heye. He? Erê. Enasir hene. Evana çawan e nizanin wele em jî. Rast e. Di vana de jî heyûla heye, tune ye, çi ye, çi behs e, ew hêkî me re van tişta bibêje ka Xwedê çi dike. Em îca bikevin evê evê cewherî. Em ê bikevin cewhera. Me evê curmî ê ku ellen tutulur, guzlen görülür me wî qedandin. Îca evê ku em wan nabînin, em ê behsa wan bikin, hemî bine melayket belkî. Erê ya. Em nebine cin bibin melayket tişkî nabe, melayket tam pê memnûn Cin e. jî wisa in, cin, şeytan. Lê cin di du ne feqet şeytan yek e. Ya. Ya tabii cin yani cinê ku Müslüman jî hene û cinê kafir jî hene ama şeytan tev kafir. Erê rast. Ya dibê işaret. Di vir de işaretkî din heye, me vê işaretê bixwînin. Baxalim ew işaret çi ye? Ente ta'lemu tu dî zanî kî ku enne suretel cewheriye. Suretê cewherî da faraqtil madde. Mesela ruh. Yani ruh elle tutulur tiştekiye. No. Gözle görülür tiştekiye. Ve yeselûneke anir ruhu kulir ruhu min emri rabbihi. Kesê gotiye ruh çiye? No. Ha? Yani teknik evka muazzam biye, mükemmel biye, avha biye, o nizamım çi biye. Ya yeselûneke anir ruhi kulir ruhu min emri rabbi. Ev kurbana xwedayê xwe me. Yani yek kelimekî gotiye insan tevzî aciz. Di me de jî heye em jê nizanin. Men. Kes nizanin. İşte diyor ente ta'lemu enne suretul cevheriye. Suretul cevheri izâ farakatil madde. Ruh ji bedenê derket. Erê. Derket. Fe in lem yuakkib. Tamam mı? Bede, fe in lem yuakkab, fe in lem yuakkab bedelun. Tamam mı? Eğer ki sureti cevheriye mad, izâ farakatil madde. Wexta ku ruh ji bedenê derket. Eger di peyvî de nekeve cîkî din. Çawa yani? Têra qewlê tenasubê hene. Ha, tamam. Zaman ki deqekî li Malatya öğretmen ki dibê efendim ruhê mer qeymeqam ki farqînê bi xwe jî vê gotinê gotiye. Jêr gotine beyefendî farqîn xweş e tewîdîtiye dibê herê derkî dijîm farqînê dibê kîngê dibê 30 sal berê dibê qeymeqam dibê 30 sal berê umrê te tune bû tune bû çawa dibê 30 sal berê min diye dibê efendim dibê o zaman dibê ruhê min kerê de û bavê min vida derbas bû. Deng hat te? Erê, erê. İca ê Malatya jî ew jî dê ruhê baş vedikeve însana pîs vedikeve heywana filan bêvan lawkekî jî derdikeve kuşkî li ber derî zivistanê kuşkê tîne hundir. Ew kuşkê neyne hundir çima tên ê xocam dibê te got ê baş vedikeve başa însana ê xerab vedikeve kuşk muşka heywana belkî ruhê bavê öğretmenkî ketbe vî kuşkiye guneye bila biraneka xwe biseyîne germ bike. Vê kadar peki herhalde ki min anlatmış ki yer vekî tek kir. Anlaşıldı? Bele, bele. Demek ki fe in lem yuakkab bedelun lem tebqatil maddetu mevcudeten. Madde namine. Yani ruh ji bedeni derdikeve. Wisa ye. Erê. Madde dimîne. Yani dewsa wî ruhî de tiştî namîne, beden diçe. Yani beden artık başka diçe. Yani li ser aqîde ku tenasux tune. Ha, tabii, tabii. Fe muakkibul bedeli muqimun lil maddeti la muhalete bil bedeli. Eğer ku evha be, yani ku, kimse tune ya de ku sabe yani. Muakkibe bedeli. Yani e ku ew çiye yekî dibikeve dewsa wî em bêjin. Ketiye ji wê derketiye ketiye kerê. Muaqib el-bedeli, muaqeb el-bedeli veya muaqib el-bedeli muqim lil-madde. Madde qaim dike la muhalete, qaima wî jî bil-bedelî ye. Miqîmê madde ye bi bedelê, yanî ew kete dewsa wî dîsa madde çêdibe. Rast. Weleyse biwacibin ne var e? Weleyse biwacibin en nekule Wela rast e. Belê. Tira burada fe in lem yuaqqab bedelun lem tebqel maddetu mewcudeten. Ew ya hind ibare hebû min nexwendin tê şête. Am go qey te wî xwendo? Di wir da lem tuaqqab bi bedelin xê heye. Yanî nusxekî ev jî ye, nusxekî ewa heye yanî. Ez volam fe in lem yebqa bedelun lem tebqel maddetu mewcudeten. Eger ku nekeve heywanekî din In lem yuaqqab bedelun seyda fe in lem yuaqqab bedelun lem tuaqqab bi bedelin nusxe. Ha me nusxe ya. Ava te a te ava min a ew ke ava min a ku miş te raşandiye. İca a ku te ji min raşandiye a ev ya jî tê de heye xêl ser wî de nusxe nusxekî ewa heye yani. Tamam. İnce wexta ku ew nusxekî bi ev lem tebqel maddetu mewcudeten ew ya tune ye. Fe in lem yuaqeb bedelun lem tuaqeb bi bedelin ewa. Eger bedel Taqiba bedelê nayê kirinê taqib lem tuaqebi bedelî. Lem tebqel maddetu mewcude. Femuakkib femuakkebul bedelî ê ku mesela wekî qewlê ku tenasuxê muakkebê bedelê muqîm lil maddetî la muhalete de muqîmê bil bedelî ye. Muakkebê bedelî muqîm e ji bo maddê qayîm dike bê şibe muqîm e bil bedelî bedelê qayîm dike yani ê ku jê derketiye dikeve derdekî din ew maddê beyan dike ew dike yani qayîm dike. Weleyse biwacibin en nekule Ne wacib e ku em bibên kî ve yuqîmul bedelu eyda bil heyula ala en tekûnel heyula qamet fe eqamet. Ha. Yani ew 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 bedel ne heyula ye uşaq. Tira Xwedê jê razî be xwe îbarê wî muxlaq e. Me qey qesidî muxlaq tê girek ke jê fam neke. Weleyse û biwacibin en nequle ne wacibek em vê gotinê bêjin. Pekî me got kî em ji xwe vê qewlê qebûl nake îtîqada me nîne. Hela ku qewlek ya wa gotin ki ya wa hebe tiştî ya wa hebe tune ye de hebe em bêjin. Ne ware. Leyse biwacibi en nequle ve yuqimul bedelu eyda bil heyula. Peki ew ji wir ew ruh ji wê derket kete kerê. Efwen. Yani em bêjin ku heyula jî here ew jî qaim be bedelê. Yani tişkî ku keve cihê heyulayê jî heye. Têda me got ki sûrê cewheriye. Ha? Sûrê cewheriye wexta ku ji maddê yanî ruh ji bedenê biqete eger ku nekeve cîkî din madde mewcûd nine. Sadece madde tune li wê tiştî ku têkevê ki kes nakeve dewsa wî. Yani ruh diçe alema ruha em wisa bêjin. En en qolayî şi ew. Feqet ku ew here bikeve tiştî din femuakkabul bedelî muqîmun lil madde binê muakkabul bedelî muqîmun lil madde eger ew ruh here bikeve kerê tamam mı? Ê ku dikeve dewsa muakkabul bedel ê ku dikeve dewsa vî cesedê însan îca kete cesedê kerê. Ev ya muqîmun lil madde madê çê dike. Erê rast e. La muhalete bil bedelî. İca ve leyse biwacibin en nequle ev ya newacibe. Bêjin ve yuqîmul bedelu eyda bil heyula. Yani çawa madde bi bedelê tê tê muqîmkirin heyûla jî em bên tê muqîmkirin tişkî wisa tune. Çikî heyûla maddekî yani ji madê wê da me got tiştekî ye. Îca ku em bêjin tamam mueqebê bîl bedel, bedel jî miqîmê bi heyûla ye ela en tekûnel heyûla qamet heyûla feeqamet heyûla berê heye feeqamet heyûlayê vî bedelî jî qayîm kiriye. Îla di xwe de du hene qamet feeqamet. Qamet yanî ew bi nefsa xwe qayîm bûye, feeqamet ewî jî îca wî madê qayîm kiriye. Erê. Wexta ku wê madê qayîm kiribe ew madde sûret e, ew sûret jî heyûla jî dime baxliyê bi wê madê ve. Ew madde baxliyê bi heyûla, heyûla baxliyê bi madê ve bû dewr. Yanî ew çi ew tiştê ku dikeve cihê heyûlayê. Cihê heyûlayê nîne. Ew be bê ruh ji beden derket. Ev ruh tu ket kerê. Em wisa bêjin. Ev yanê ka ev bedel. Bedela wî cismê ewil ev cismê sanî. Ev yanê ka ku em bêjin Nîne ku ne wacib e ku em bêjin we yuqîmil bedel û ey ev bedelê hanêka ku ev cismê didiya ye ku ew jî bi heyûlayê qaîm e ev ya nayê nabe. Û çimkî em bêjin heyûla berê hebîye û heyûla vî bedelê hanêka jî qaîm kiriye wê gavê dibe ku ew baxliyê bi heyûla ve heyûla baxliyê ve dewr lazim tê. Çima? Lienne lezî yeqûmû feyuqîmû binê. Ê ku bi nefsa xwe qayîm be û xelqê qayîm bike. Yeqûmû heyûla feyuqîmû ku qayîm kiribe bedelê ew ya muteqeddîmin bi qiwamî bi qiyama xwe miqedeme li ser bedelê îma bi zeman ew bi zat. Rast e. Ya bi zeman qaime berê wî ye miqedeme ya bi zatî qayîm e. Webilcümle, xulase ev, la yumkinuke en tudirel ikamete yani yuqimu eqame yakumu yuqimu tu nikarî bibêjî. Yani tu bêjî heyûla wî qaim kiriye nabe. Ha yakumu heyûla qaîm e feyuqimu wî bedelî jî qaîm dike. Ew here here indî ka piştî însankî bimire ew kare yek tişkî dinê teke ciyê xwe na. Seyda ew ya binê ev ya manîn mesel ser ruhanî. Erê. Ruh ji bedena yekê derket. Ev ruhê anêka ser qewlê tenasûxê çû kete yekî din. Erê. Yanî dibê ku ev ya wiha nabe ha bînim çima nabe? Çimkî berê evî ruhê yanî ka qaîmê bi vî çi ye qaîmê bi vê bedenê vê ye. Vê bedenê da heyûla heye tune heyûla surete heyûla madde heyûla tê de heye. Yani evî ruhê qaîm pekî ku ji wî derket çû kete maddekî dinê ka. Ev ev heyûla ku di vir da ev ruhê ev heyûla ku di vir da hebû Ev ya vî ruhî qayim kiribû, evî qayimê bi vê heyûlayê bû. Evî heyûla hem qayimê bi xwe ye û hat kete vê bedenê, vê bedenê jî qayim kir ku tu bêjî. Berê di vir da bû, di bedena însan de bû, diyelim miqîm bû, qayim bû. Yeqûmû bû, qayimê bedena evê ewil bû. Paşê ku ji wê derket hat kete bedena êdinêka, ev ya jî qayim kir. Yani hem bû yeqûm hem bû miqîm. Seyda sabir dikî çi dibêjim? Ser isbat inkara ku ev ya nabe yani ka nabe inkara viya dike zanî. Îro ruhê ruhê însan kî heywan kî tê de. Tamam mı? Evî ruhê qaimê bi bedena vî heywanîye ne qaim e. Qaim e. Yani ku heyula qaim e bi xwe heyula di de qaim e. Bêve ye. Peki evî ruhê jê derket. Hat kete bedena yekî din. Tamam. Ya tu bibêjî ev ruhê ku bi qaimê di wê bedenê de bû evê bedena dudiya evî ruhî wî qaîm kir. Qaimê bi bedena ewil e. Îca vê bedena diye evî ruhê wî qaim kiriye. Ha, evî ruhê wî qaim kiriye. Tabii a tu wisa bijî dibî ew ha nabe. Ê çima çunkî çima di cara ewil de bi bedenê qaim bû di vir de îca ew bedenê qaim bike ew ters A, hem muqîm hem qaim hem muqîm. Nabe wisa. Nabe. Hem qaim e bi nefsa qaim e bi bedena ewil de ye hem muqîm e bedena didiya qaim dike. A tu wisa bijî weleyse biwacibin en nequle Kem ewha bêjin weleyse biwacibin en nequle em bêjin kî ve yuqîmul ve yuqîmul bedelu eyda bil heyula tam mi? Bedel jî eyda qaimê bi heyula ye ala en tekûnel heyula qamet heyula berê hebiye tam mi? Ve yuqîmul bedelu îca ve yuqîmul bedelu Bil heyula bi heyulayê beden wê qaîm bedel wê qaîm dike ala en tekûnel heyula qamet berê heyula ê ewil da qaîm biye fe eqamet ê bedelê da jî qaîm dike. Nabe. Nabe çima lienne ellezî yequmu feyuqîmuhu ê ku berê heye îca ê dinêka qaîm dike ya miteqedîm bi qewamîhî bi yeqûmiya xwe. Û miqedemê îma bi zeman ew bî zat. Ya bi zemanê xwe miqedeme ya bi zatê xwe miqedeme. Ê ku miqedem be îca ev ya anîbe meydanê. Ê ev ya jî berê heye tune ye ew jî gere îca wî bîne meydanê. Çimkî ev ya sûret e ya. Çimkî sûret jî me got Quranê bi çi ye? Sûret jî berî heyûlayê ye. Herî heyûle, heyûle de tîne meydanê. Îca ku we bîr cimle xulase ev. La yumkînu ke îmkana te nabe en tudîrel qaîmete tu qaîmê bidî deverankirinê bi yeqûm û uqîmû nabe. Yani bi heyûla bi heyûla îqame mîqame çê nabe. Yani ku tu bibêjî di ê ewil da yeqûmî ye û dikeve bedelê dibe îqamet yani wî dide qaîmkirinê wisa nabe. Yani ji ê bedelê hatiye derketiye ketiye viya evî ihaneta wî eviya wî daye qaîmkirinê daye filankirinê wisa nabe. Nabe. Bele. Ey bêje ka bêje. Em îja werin ser şerhê. Tabii tabii şerhê. Mala xwe yê şerhê. Wala şerh xweş e. He? Min got şerh xweş e. Yuridu beyane keyfiyeti beyane keyfiyeti tekaddumi suretil unsuriyeti alel heyula. Bak. Beyana keyfiyeta tekadduma surê unsuriye. Bak surê surê unsuriye demek surê cevheriye. Ev ya ji bîr neke. Enne suretel cevheriye bêgu. Di vir de got surê unsuriye. Di pêş de jî got sûrê cirmiye. Erê. Ez di navbeyna van her çiya da em gerem ferqî çêkin. Sûrê sûrê cirmiye. Tamam mı? Û unsuriye ev ê enasira av û ax û ba û agir in. Tamam. Ev ê cewheriye tamam mı? Sûrê cewheriye Yani wekî tiştê ruh, ba filan bêvan cin filan ewana cewherî nem navînin. Tamam. Aa, îca dibê kî yuridu beyana keyfiyet teqeddüm suret el-ansuriye ale heyula. Surê unsuriye berî heyulayê. Evet. Ve imtinai teqeddüm el-heyula aleyha. Min heysu hiye muteqeddimetun alel heyula ala wecih dewrî. Ji heysiyet sûrê unsuriye miqeddemê li ser heyula nabe ku heyula miqeddemê li serê bibe. Ku bibe ew ê dewr lazim bê. Rast e. Çimkî sûrê unsuriye miqeddemê mewqûfê li ser heyula, heyula mewqûfê li ser sûrê unsuriye ew çimkî sûrê unsuriye berî miqeddemê li ser heyula ye, ê ku bê heyula jî miqeddemê li ser sûrê dewr lazim bê. قال الفاضل الشارح فاضل الشارح أو قلت لما أبطل كون الصورة علة مطلقة أو واسطة للهيولة أراد أن يبطل القسم الثاني. Fadlê Şare gotiye ana diye jî xera ke. Lema arade abtale kewne suretî illeten mutlaqeten. Berê sûrê cirmiye xeber dida. Reqem 166. 126 lu lanet Sultan Efendi be. Reqem 126. Got ki go أن الحجة المذكورة هنا مبنية على مقدمات أربع. Bir. الأولى أن المتأخر عن المتأخر عن الشيء يجب أن يكون متأخرا. الثانية تقول أن الشيء الذي يكون مع المتأخر عن ثالث يجب أن يكون متأخر عن الثالث. هذه كتبي أراد أن يبطل القسم الثاني أراد أن يبطل القسم الثاني قسم الثاني أبغى تمام Tamam. من الأقسام الأربعة تديك چهار قسم نقول. Yani أن المتأخر عن المتأخر عن الشيء يجب الثاني أن الشيء الذي يكون مع المتأخر عن ثالث يجب أن يكون متأخرا عن الثالث. tamam. أبسيا أن الجسمية لا تنفك عن التناهي والتشكل وأبي شراجي أن التناهي والتشكل من توابع الماضي. هذا شارع. Rast. إذا مثل القسم الثاني أراد أن يبطل القسم الثاني من الأقسام الأربعة التي صدرنا الباب بها ونقسمها وهو أذى أن السورة محتاجة من الهيولة. أبو السورة محتاجة بالهيولة هذا. Tamam. وهذا الفصل يشتمل على بيان أبي فصل شامل بيان أن السورة التي يمكن الزوال عن الماضي ليس بمتأخرة في الوجود عن الهيولة. Yani شامل بيان أو سورة يمكن زوالها عن المادة. أو سورة إمكان زوالها ويج مادة دبه. Ha. O surete mutlaka bu. أو سورة ليس بمتأخرة في الوجود عن الهيولة هيولة بتأخرنا. Ne ne? وتقريره تقرير ببيانه بيان أن السورة التي يمكن زوالها زوالها عن المادة ليس بمتأخرة في الوجود عن الهيولة تقرير بأذى. أن السورة الجوهرية سورة الجوهرية إذا زالت عن المادة روح جمادة دركت. Tamam. فإن لم يكن عقبها في المادة سورة أخرى أجاد فإن لم يحصل عقبها في المادة ده Tamam. عقبها أجا حاصل نبه في المادة المادة ده سورة أخرى سورة كده درنكبه. Tamam. Yani روح كده دركه روح كده نينكبك. Tamam. Yani evet tenasuk ne? آه. فإن لم يحصل عقبها في المادة سورة أخرى أو سورة أخرى تكون بدلا عنها كبة بدلي به. Tamam. كده يساوي وقال لم تبقى المادة موجودة. Madde kadar. مادة ها Madde kadar. مادة موجود نامينة بكيف جاي دركت مادة قدية. Evet. ما لما مر أن الهيولة لا تخلو عن الصورة. هيولة الصورة خالينينة. Rast. الهيولة الصورة نخالية. وقتا كو جاي دركت أو صورة جوهرية أو مادة موجود نما. يعني أو مادة هيولة بيرابو أو يا موجود نما زيادة. Rast. يعني أو تشتي روح بي قايم بو أو جدي مادة دا جدي بدني دا نما أو يدك. Yani ew cismê ew cismê ku berê ev heyûla pê vabû veyahut ev cewher pê vabû ew cism diqede. أو سورة جوهرية سيدا كروحة. Ha. أب هيولا كروحة وقتا كو أب هيو أب روح جدي جسمي دركت. Ev heyûla ji pê re derket, ev heyûla di vê madê de nema. Nema e. Rast e. أن الصورة الجوهرية إذا زالت عن المادة فإن لم يحصل عقيبة في المادة صورة أخرى يكون بدلا عنها صورة دونك بدلي نما لم تبقى المادة موجودة مادة موجود نما. E rast. ثم لما مر أن الهيولة لا تخلو عن الصورة أو دركت أو هيولة ويجي بيرا درك. فإذا كان كذلك فالشيء الذي عقب الصورة الزائلة عقب فالصورة الذي عقب الصورة الزائلة بالصورة الحادثة مقيم للمادة. وإذا كان كذلك فالشيء الذي وإذا كان كذلك. Yani wextê ku em bêjin ew cewher derê ew heyûlatî ji pê re dertê. Kezalîk ew e. Seyda. Efendim Seyda. Wisa nîne? Deqek. Belê Seyda. Hadi billah. Seyda. Belê. بل وتقريره أن السورة الجوهرية إذا زالت عن المادة فإن لم يحصل عقيبها في المادة سورة أخرى تكون بدلا عنها لم تبقى المادة موجودة. كما لم تبقى المادة موجودة لما أن الهيولة أن الهيولة لا تخلو عن السورة. راسته لما وإذا كان كذلك تكون سورة غالبة فالشيء الذي عقب الصورة الزائلة أو شيء عقب الصورة الزائلة بصورة أو شيء عقب الصورة الزائلة بصورة الحادثة أو تشتكو تعقيب صورة الزائلة كرية أم جري بدن دركتية تعقيب كرية ببدن الدن أكنواتية هي مقيم للمادة. أو مادة قائم دكه. أو شيء مادة قائم دكه. أنا مادة قائم دكه يحافظ لوجود المادة بواسطة ذلك البدل بواسطة كوته كتبي. ثم إنه أو شيء لا يلزم من صدق قولنا إن ذلك المعاقب يحفظ وجود المادة بذلك البدل صدق أن نقول إنه يحفظ ذلك. هذه مسألة. فالشيء الذي عقب الصورة الزائلة تمام أو تشيك عقب صورة وصورة الزائلة كرية عقب صورة الزائلة تعقيب صورة الزائلة كرية بصورة حادثة أو الذي مقيم للمادة هيك مادة قائم كرية أو تشيك أبيا برية ويانية حافظ لوجود المادة بواسطة ذلك البدل بواسطة بكتة دوشي. ثم إنه بشيء ثم إنه شأن يأخذ لا يلزم من صدق قولنا إن ذلك المعقب يحفظ وجود المادة بذلك البدل كأن بيجن أبي إن ذلك المعقب معقب أبي معقب ومادة بسبب بدل محافظة دكه أن بيك راس به نلازم الصدق أن نقول إنه يحفظ ذلك البدل بتلك الهيولة. Ene yuhfezu zalikel bedelu ew bedel jî tê muhafizekirinê bi wê heyûla ê berê wisa nayê gotin. Dersê qedîn tamam. Tamam. Tamam tamam. Evet Seyda. Tamam Seyda. Ve kisme innehu şeneve la yelzemu min sıdqi kavlina inne zalikel muakkab ew şeyku muakkabe bihifzi vücudil maddeti bihifza vücuda maddi zalikel bedeli vücuda maddi bi wî bedelî kete dewsa ê ewil. Ku em bêjin ev ya muhafize dike wê maddê sidqa en nekula ku ev ya jî rast me nake lazim e. Ev çi ye? İnnehu yuhfezu zalikel bedelu ew bedelî tê muhafizekirinê bi tilkel heyûla bi heyûla ê kem. Yani ku heyûla qaim û muqîm nabe ha. Ew wisa dibêje. Yani heyûla qaimê bi wî ruhê ku derketiye û vî bedelê qaim bike nabe. Ew wisa dibêje. Nabe nabe. Aynen. لأن الشيء ما لم يوجد لم يكن حافظا لوجود غيره. Ew bi xwe tune be. Heta nebe mewcûd nabe û xeyrê xwe jî muhafize nake. Yani de faqidu şeyi la yu'ti ha. Seyda faqidu şeyi la yu'ti ha. Ha. Yani ew bi xwe tune be çawa wê xeyrê xwe çêke? Tabii ya. فلو كانت الهيولة مقيمة للصورة eger heyula sure çêke sure anam sure ew ki unsuriye na ê cevheriye ne. لكانت تقوم أولا Yani ve heyula sureti çêke dime heyula beri sureti. Yani ثم تصير بعد ذلك مقيما لصورته. Yani Eger heyula evvel nefsa xuda qaim be. O di pey ra jî heyula sureti qaim bike. Ew qaim be wî qaim bike demek ki ev qiyama suretê bû bağliyê qiyama heyulayê. Yani Berê jî me gotibû ku heyula qaimê suretê ye. Yani wisa bû. Tercih. Dew lazim. He? Yani dewr çê bû. Dew lazim. وقد كنا بينا أن السورة مقدمة مقيمة للهيولة. Yani Me got suret muqîmê heyula, heyula muqîmê suretê nîne. Yani Ya wexta ku di vir de jî heyula muqîmê suretê be feyelzem en yekûne vücude kulle wahidetin minhuma sabiqan ala vücudil ukhra. Ew ew berî heyula heyula berî. Dê ewilla dê ewilla efendim heyula muqîme qaîme. Bu sureti qaim biye, bu sureti wî çêkiriye. Fakat ê didiya jî ê didiya qaim kiriye. Yani Peki heyula hem bu kaim hem bu mukim. Rast e. Yani kaim be gere di piştî suretê da be. Ku mukim be gere piştî gere berî suretê da be. Belê wisa. Wî gavê فيجب أن يكون وجود كل واحدة منهما هيولا وسورتي سابقا على الأخرى وجود الأخرى. Yani ومعنى قوله قلنا مصنفه وبالجملة لا يمكن أن تدير القائمة. وقائمة تبين شيء يعني هيولا هم قائمة هم مقيمة. Nabe. بس Duzanî bes aber wê. عليه. Tamam. ولقول يقول أبي اعتراض جامل الفياجي أمس بي إن شاء الله أمي بخير كاخدش سبي روجية يا ما Em piştî nîvro dî bixwînin? Ya na? تبقى بشتري روجي تبقى Tamam. Tamam Xuda. Hadi bi xatirê te emanetê Xuda. أمانة خدي خدي.